Вести Дагестан. Хирассал акрал миллат. МахӀачкъалалив FM 102,6, Дарбантлив 104,9, Хасавюртлив 101,2, зуьнсса салам рашшал. Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялул программа дачинн дурну бурана Рианата Саидова. Режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана Сайтхусейнова. Цалкку нуъмиву ва мунния. Дагъусттаннал БакӀчи гьурттухьунни Паччагьлурал Советрал Президиумрал заседаниялив Дагъусттан Республикалал ХӀукуматрал Председатель Артём Здуновлул кайлувшиннал руртӀайла дурккунни МахӀачкъалалал ва Каспийск шагьрурдал зумакъи рагърайсса ишла къадулалисса аьрщив Росгвардиялул ва Каспийскалал флотилиялий аьралий къуллугъбулалисса инсантурал къатри дани тадакьурин хасбулсса масалартту халбигьлагьисса совещаниялий. Дагъусттан Республикалул культуралул министрнал кьамул бунни агьалий. Дуниялул хаварду. УттиваннӀая ва цайминнуя гьартарзану бусанну. Татарстаннай Иннополисрай Аьрасатнал Федерациялул Президент Владимир Путиннул тӀайла дурккунни агьалий ялапар хъанахъурил шартӀру хьхьичӀуннай давриву Аьрасатнал Федерациялул субъектирттал биттурбай властрал органнал дуллалисса даврин хаздурсса гьартарзасса Паччагьлугърал Советрал Президиумрал заседание. Микку гьурттухьунни Дагъусттан Республикалул БакӀчи Госсоветрал Президиумрал шарик Владимир Васильевгу. Заседание тайдихьин хьхьичӀ бувсунни кутӀану Аьрасатнал яла жагьил му шагьруну хъанахъисса шагьрулия Иннополисрая. Му шагьру хъанахъиссар информациялул технологияртту хьхьичӀуннай даврил катализаторну. Заседаниялий халбивгьунни утти заманнул тӀалувшиннарду щаллу дуллалисса шартӀру агьалийнан ялапар хъананщаллу дуллан аьркиншиврул масала. Хасну му авцӀунни къатри даврил архитектуралул ва агьалий ялапар хъанахъисса кӀанттурду багьбузулул чулухъасса инфраструктурарттал щаллу баврин хасбулсса масаларттай. Московлий Аьрасатнал ФСБ-лул директор, терроризмалин къаршисса миллатирттал комитетрал председатель Александр Бортниковлул кайлувшиннаралул тӀайла дурккунни миллатирттал терроризмалин къаршисса комитетрал заседание. Микку гьазбунни паччагьлугърал властрал ва кӀанттул цила кайлувшиннарал органнал цачӀуну терроризмалин къаршину дуллалисса давурттан ва агьалий чӀявусса батӀайсса кӀанттурдайсса объектирттай терактру хьун къаритаврин хасбулсса масалартту. Заседаниялий гьурттухьунни комитетрал шариктал, хӀукуматрал субъектирттайсса терроризмалин къаршисса комиссиярттал вакилтал, низам дуруччай органнал вакилтал ва федерал биттурбай властрал органнал вакилтал. Дагъусттан Республикалул ХӀукуматрал Председатель Артём Здуновлул кайлувшиннаралул тӀайла дурккунни МахӀачкъалалал ва Каспийск шагьрурдал зумакъи рагърайсса ишла къадуллалисса аьрщив Росгвардиялул ва Каспийскалал флотилиялий аьралий къуллугъбуллалисса инсантурал къатри дани тадакьурин хасбулсса масалартту халбигьлагьисса совещание. Миккува гьазбунни ми объектру цинярдагу багьбузулул чулухъасса инфраструктурардал щаллу даврил масалагу. Му бакъассагу миннан бян аьркинссар школа, гӀорчӀал ясли-багъ ва поликлиника увкунни Здуновлул. Республикалул хьхьичӀ бавцӀусса агьамсса масалану хъанахъиссар аьралий къуллугъбуллалисса инсантуран ларайсса даражалул шартӀру щаллу дав куну. Дагъусттан Республикалул культуралул министр Зарема Буттаевал кьамул бунни инсантал. Амма министрначӀан муькъини бувкӀун бия 11 инсан. Бия масалартту зузи кӀанттурдал щаллу хьун кумак бартӀисса, магьилул хьхьичӀуннай даврин багьайсса багьбузулул чулухъасса кумак тӀалавбуллалисса ва мукунма цаймигу. Министрнал цинаьпагу бувкӀуминнах вичӀигу дирхьуну макъбуллунни миннал масалартту щаллу бян бюхъаймур бан ва цаппарасса жаваблувсса къуллугъирттайгу бигарду бивхьунни миннан кумак бан. Хьуна бакьурил ахирдани Аьрасатнал Федерациялул Паччагьлугърал Думалул депутатнал кумакчи Шамил Меджидовлул ведомствалул кайлувчинан тапшурбунни республика хьхьичӀуннай дан бувсса загьматрах лутӀисса парламентарийнал цӀанъясса барчаллагьрал чагъар. ЦӀунтӀия райондалисса ГиниятлтӀисса шяравусса 59 гӀурдук лакӀисса школалин цӀудахӀну дур. Инсантуран зарал бивну бакъар. Лавайми классирттал оьрчӀру дуклакки мун корпусрав унцӀу дагьурин бувну. Му школалул оьрчӀру дарсирдайн занантӀий бур КӀитӀуриннал ва ШайтӀлиннал школардайн. 10-щандан Дагъусттаннайсса МЧС-рал управлениялул тӀайла бувккун бур 42-щандувулт, яъни пожарниктал ва шанна техника. Дагъусттан Республикалул жагьилтурал иширтталсса байсса министр Камил Саидовлун инсантал цӀуллу сагъсса оьрну бутаврин кӀункӀу булла лаврихлу «Трезвая Россия» тӀисса федерал проектрал чулуха буллунни барчаллагьрал чагъар. Ведомстволул каялувчий барчаан увкӀун ия цува проектрал каялувчий Султан ХӀамзаев. Щиккува бусан, Дагъусттан Республикалул жагьилтурал министерство ва «Трезвая Россия» тӀисса проект цачӀуну дуллай буссар буччу хьунну хӀанкъа хӀачӀаврин ва тарияк ишлакь баврин къаршисса давуртту. Му бакъассагу миннал тӀайла дуккайссар жагьилтал цӀуллу сагъну оьрну бутаврин кӀункӀу буллалисса мероприятияртту. Камил Саидовлул чӀурчӀавдунни ва «Трезвая Россия» тӀисса проект жула хӀукуматран хъинну агьамсса ва херсса даву дуллай бушиврий. Ва проект хъанахъиссар цумацагу инсаннал граждан позиция щаллу баврил гӀибратну. Жугу регионналисса жагьилтурал министерство жущава бюхъайсса кумак буллантӀиссару му проект хьхьичӀуннай дуллан увкунни министрнал. Дагъусттан Республикалул жагьилтурал министерстволул ва «Трезвая Россия» проектрал дансса давурттал планналувун духлай дур Дагъусттаннай кулпатирттал забег ва тарияк ишла баврин къаршисса слёт тӀайла дуккавугу. Хасавюрт шагьрулул ва Аксай шяраваллил данивсса ххурлий машинартту куннин ккуйшуну ххюя инсаннан зараллу бивну бур. Регионналул цӀуллу сагъшиву дуруччаврил министерстволул пресс-къуллугърал бусаврин бувну, ми цинявппагу биян бувну бур Хасавюртулла райондалул азарханалин. Зарал бивминнавих мюршисса оьрчӀру бакъасса бур. Жугъу сарду цӀусса хаварду.